Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij ib tsoom kwv tij nkauj muam tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Hnub no kuv yuav muab zaj dab neeg hu hais tias hlub li npau suav no tham rau sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Puag thaum ub nyob txoj kev qaim hli hais lus luag ntxhi, puag thaum ub nyob txoj kev tshav ntuj kub hais lus sib hlub lauj. Ces txawm muaj ib tag kis ntxov ntxov, thaj tsam li thaum 5 moos sawv ntxov, lub hnub tawm puag tim qab ntug tau liab liab tag kev lauj. Lub hnub tawm tag kis no tsis zoo li txhua niaj txhua zaus tub ntxhw pom dhau los, vim hais tias tes taw hnub ntsa qhov txhia chaw os, qab ntug liab plwb ploog zoo li phab niag ntuj tim ub tid kub hnyiab tag li lawm lauj. Tub ntxhw ces tsav nws lub niag tsheb qub qub Toyota 4Runner uas xeb xeb kawg nkaus los nres saum ib lub me nyuam nrawm os, saib ntsoov mus rau hauv ib lub pas dej loj loj kawg nkaus lauj. Thaj chaw nws tuaj no nyob ib nyuag ntu hauv ntug zos lawm thiab kuj nyob ntsiag twb to, tsuas hnov suab kab suab noog quaj xwb lauj, yeej tsis muaj ib lub suab neeg uas yuav tuaj txog li os, vim hais tias yog ib qho chaw nuv ntses uas Hmoob yeej tsis tshua paub txog thiab lauj. Lub pas dej no loj loj kawg nkaus thiab kuj ntshiab ntshiab thiab kuj muaj ib co tauj txhawv hauv pas dej tuaj mus uas ntsuab xwb xiab ib ncig lub pas dej no thiab lauj. Cov tauj no kuj siab siab kawg thiab tseem siab tshaj tib neeg, thiab tsis tag li ntawd los kuj ntxhov ntxhov kawg, ntsia yeej tsis pom tom ntej li. Nyob ib ncig ntawm cov tauj no kuj muaj ib co paj nraum npua uas Meskas hu hais tias lily no ntau ntau kawg, tawg paj tshiab khiv xwb lauj, xim dawb xim liab xim paj yeeb xim daj xim xiav los muaj txhij muaj txhua li lauj. Nws kuj muaj ib txoj kev ntoo uas lawv ua rau tib neeg tuaj mus nuv ntses thiab tuaj mus taug kev ua si uas tuam ntawm ntug dej mus rau puag tom plawv dej. Nyob tom plawv dej tod mas kuj txias siab kawg thiab tab sis kuj tsis tshua txaus ntshai pes tsawg vim hais tias muaj cov tauj uas ntsuab ntsuab no txhawv qhov txhia chaw. Nyob puag saum dawm ntsim saib tuaj mus rau puag nram pas dej ces lub pas dej no nyob tau tawg teeb tag kev yeej tsis pom cua tshuab cua ntsawj ua rau nplaim dej ntas li lauj. Saib los kuj tsis muaj ib daim nplooj uas ntxim li yuav zeeg rau hauv lub pas dej no thiab, txhua txhua daim nplooj txhua tus ceg khaub zoo li nyob puag tim ntug tas li lawm lauj. Tub ntxhw ces tawm plaws hauv tsheb los hnav ib lub tsho txaij ua ntsej thiab ntsaws tsho rau hauv ib lub ris xim kas fes uas muaj hnab ris ntau ntau uas Meskas hu tias khaki thiab rau ib nkawm niag khau ntaub. Nws ces yog yus muab twb zoo saib ces muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 23 24 xyoo xwb. Nws lub cev kuj soob soob thiab ntsej muag los tsis tshua ntxim nyiam luaj twg, tab sis hauv lub siab lub ntsws ntshe yuav tsis muaj leej twg piv tau nws txoj me kev zoo nraug li lauj. Nws xauv tsheb tag ces nws txawm taug kev nqis ntawm lub nram ntawd mus rau puag nram txoj kev ntoo uas lawv tuam mus rau puag tom plawv dej nuv ntses tod lawm lauj. Uas nws yog ib qho chaw uas tub ntxhw yeej ib txwm nyiam tuaj nuv ntses kawg nkaus thiab. Tub ntxhw maj mam los txog rau ntawm nws thaj chaw nuv ntses, tab tom taug kev mus rau lawm tom plawv dej ua ciav nws ntsia puag pem plawv dej na has, pom nplaim dej ntas mus ntas los hnov dej nrov plig plog zoo li tib neeg da dej pem lauj. Nws maj mam txav zoj mus mloog seb yog dab tsi tiag. Ua ciav nws txawm hnov ib co suab ntxhais hluas tham ploj loog li muaj kev lom zem kawg nkaus pem lauj. Tub ntxhw txawm tsis txav ko taw li lawm lauj, sawv ntseg ntsees mloog cov suab nrov ploj loog. Ua ciav txawm hnov cov suab hais lus zom zaws. Muaj ib lub suab ntawm cov suab hais lus no ua rau nws nco nrheev vim lub suab no nws twb hnov dua qhov twg los lawm, uas yog zoo li nyob hauv nws txoj kev npau suav. Koj puas xav tias nws yuav tuaj tiag mas? Muaj ib lub suab ntxhais hluas txawm nug li. Nws yog ib tug neeg zoo heev rau kuv, kuv paub tias nws yeej yuav tsum tuaj xwb xwb li hos. Lub suab nws cim tau txawm teb li. Ib tug ntxhais txawm nug tias, nws ho zoo qhov twg cas koj yuav muaj siab rau nws ua luaj li na niam laus? Nws twb zoo tsis xis kuv li as. Me niam hluas, ib hnub twg koj mam li paub mas, tias txoj kev zoo ntawm leej tib neeg yog lub siab lub ntsws, tsis yog txoj kev zoo nkauj zoo nraug. Vim kev zoo nkauj zoo nraug ces yuav txawj laus txawj hloov, tab sis lub siab lub ntsws yog qhov yuav nyob mus ib txhis. Yus ua neej nyob nrog ib leej twg tsis yog yus ua neej nrog nws txoj kev zoo nkauj zoo nraug nawb me niam hluas, tab sis yog yus ua neej nrog nws lub siab lub ntsws. Thiab kuv twb nrhiav tau nws 400 xyoo lawm, ntev kawg nkaus li lawm ho, kuv mam nrhiav tau tus zoo li nws. Yog nrhiav yeej yooj yim ces koj me niam laus twb mus ua neej tau ntev heev lawm niam hluas. Lub suab Tub Ntxhw paub teb li ntxiv. Tub Ntxhw os maj mam rhais ruam hauv cov hav tauj mus lawm tom ntej. Nws xav mus xauj seb puas yog tus neeg nws paub hauv dab ntuj npau suav uas nws niaj zaus ntsib thiab pom txhua txhia zaus thaum nws pw tsaug zog. Ua ciav nws ntwg yawm sij txawm cia li poob nthav rau hauv av lauj. Tam sim ntawd ces cov suab tham lus txawm cia li ntsiag twb to tsis hnov ib lub suab hais lus li lawm. Tub Ntxhw os saib lawm pem hauv ntej ntawm cov paj nraum npua, pom nplooj nraum npua txav zom zaws lauj. Tam sim ntawd os txawm tshwm plaws ib tug tw ua nplai ntsuab xiab tuaj mus rau saum npoo dej. Tus tw rov nkhaus vos ploj rau hauv pas dej lawm lauj, tsis paub hais tias xyov yog dab tsi li lauj. Tub Ntxhw os rov saib qha qha ib zaug ntxiv seb yam nws nyuam qhuav pom no yog tseeb los yog nws qhov muag txaij ua zaim ntug muag xwb lauj. Nws saib thiab saib, tos thiab tos, tos tos tsis pom muaj dab tsi txawv txav li lawm. Nws txawm mus dhau cov niag tauj txhawv ntsuab ntsuab ntawd rau lawm pem toj, mus txog lawm pem plawv dej saib cov paj nraum npua na ha. Ua cas nws saib saib ncig ncig qhov txhia qhov chaw, ua ciav nws saib saib ib ncig ntawm cov paj no nyob tsis deb ntawm nws li 10 nrag npab, txawm muaj npua tshwm plaub tsib lub hauv pas dej tuaj mus lauj. Tam sim ntawd ces, tam sim ntawd txawm tshwm plaws ib co plaub hau daj cuag kub ci cuag nyiaj ntev ntev, ces tawm plaws lub ntsej muag ua ciav yog ib tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj kawg nkaus li lauj. Lub ntsej muag tshiab khiv os, nti ncauj los liab plaim os, tawv muag los thaj tshiab khiv lauj. Plaub muag los ntev loo os, ua qhov muag qab qab zib kawg nkaus. Ntawm nws pob ntseg cas nws txawm coj ib txwm qhwv ntsej uas ua qwj yeeg tab sis ci ci kawg nkaus li yog muab nyiaj coj los ua. Nws ob lub qhov muag txawm saib ntsoov Tub Ntxhw xwb lauj, ces txawm luag nyuj nyav qau hniav dawb paug ua rau Tub Ntxhw yoob tag. Tub Ntxhw ces txhav nroj txhav nres zoo li ib tug niag pej thuam lawm xwb lauj. Tus ntxhais hluas nkauj os, nws lub nruas mas maj mam tshwm zuj zus hauv pas dej tuaj, nws hnav ib daim tiab dawb dawb kawg nkaus thiab daim tiab ntawd los kuj yog tiab npab luv xwb. Tsis tag li ntawd los daim tiab no kuj txaij zoj txaij zees ua nplooj ntoos, nyiaj nplooj ntoos kub ib ncig ntawm daim tiab thiab. Daim tiab no hnav tau phim phim nws kawg nkaus. Nws txav hauv dej los ze zuj zus rau ntawm Tub Ntxhw lauj. Pas dej tob tob los zoo li nws taug kev los mus xwb lauj. Tub Ntxhw lub plawv ces nrhiav tig taug zoo li twb yuav nres, nplooj siab nplooj ntsws xav tsis tag tias tus neeg hauv nws txoj kev npau suav yuav tshwm ntawm nws ob lub qhov muag tiag tiag, tsis yog dag tsis yog li dab ntuj npau suav li txhia niaj txhia zaus lawm lauj. Tus ntxhais zoo nkauj os txav los txog ntua ze ze rau ntawm Tub Ntxhw, nws muab tes feeb cov daum npua rau ob sab. Tub Ntxhw os saib nws ob txhais tes, nws coj plaub lub kauj toog npab zoo zoo nkauj kawg, ib sab ntev twg ib lub daj li kub ib lub dawb li nyiaj lauj. Ces nws txawm nug Tub Ntxhw tias, Puas noj qab nyob zoo os Tub Ntxhw? Puas yog koj tiag na Nplaim Dej? Tub Ntxhw nug nws yam uas ntseeg tsis tau li, thiab lub suab los kuj yog lub pob ta nws hnov thiab kuj yog lub suab uas nws hnov thiab nws nrog tham hauv nws dab ntub npau suav lauj. Yog kuv tiag los mas, kuv paub thiab cia siab tias koj yuav tsum tuaj tiag tiag li koj cog lus rau kuv, kuv thiaj nyob no tos koj li tej lus wb hais tseg hnub i. Nplaim Dej teb suab muag nthav ua rau Tub Ntxhw twb tseem txhav qhi, yeej tseem ntseeg tsis tau tiag tiag li lauj. Tub Ntxhw os maj mam ua tiag muab nws tus pas nuv ntses tso rau hauv av, maj mam txhos caug thiab pheeb los ze ze rau ntawm Nplaim Dej os. Tab sis koj, Cia kuv xav saib koj tsis yog nyob saum yaj ceeb no puas yog na? Tub Ntxhw nug nws li thiab nws lub plawv yeej tseem nrhiav tig toog. Tus hluas nkauj txawm luag nyuaj nyav thiaj teb tias, Es yeej vim li no wb thiaj sib ntsib hnub no ne, kom kuv thiaj paub koj zoo, koj thiaj paub kuv tseeb tsis yog los? Nplaim Dej xav zoj los rau ntawm daim txiag ntoo, cev hlo nws txhais tes nug ntxiv tias, Los mas, kuv xav coj koj mus nrog kuv mus ua ke mus saib dab tsi, koj puas kam na? Ab, ntshe kuv mus tsis tau os, kuv niag twb tsis txawj ua luam dej, kuv tseem tog ceev dua pob zeb hos. Tub Ntxhw teb yam txhawj kawg nkaus lauj. Txhob txhawj mas, cia kuv mam ua tus txhawj txog qhov koj. Kuv xav kom koj pom lub hnub ntsa uas zoo nkauj heev, tsis zoo li qhov koj pom no. Eb Tub Ntxhw, kuv thov saib koj txhais tes puas tau los yuav? Nplaim Dej teb li ces txawm nkaum hlo nws txhais tes rov qab lawm lauj. Tub Ntxhw cev hlo nws txhais tes rau Nplaim Dej saib lauj, ua ciav Nplaim Dej txawm tuav nkaus Tub Ntxhw txhais tes rub hlo Tub Ntxhw tawm hauv cov niag txaim thaiv qhov chaw nuv ntses ntawd mus rau hauv pas dej lawm lauj, ua rau nws nrov plog rau hauv pas dej ntub ntsuav. Tub Ntxhw ces npliag nplaws thiab ntshai los ntshai lauj, vim nws tsis txawj dej, tab sis Nplaim Dej tuav rawv nws ob txhais tes. Nplaim Dej tuav Tub Ntxhw ob txhais tes rawv ces Nplaim Dej txawm hais tias, Wb mus yom. Tub Ntxhw tuav Nplaim Dej tes nraim khov khov lauj, vim hais tias ua ib tug neeg tsis txawj dej mas txhawj kawg nkaus, tsuj qhov twg los tob tag nrho li lauj. Tub Ntxhw tuav Nplaim Dej tes khov khov kawg nkaus lauj, Nplaim Dej thiaj rub Tub Ntxhw los ze ze kawg nkaus rau ntawm nws lub xub ntiag. Ntsia kuv ob lub qhov muag xwb koj thiaj tsis ntshai ntshai mas, Nplaim Dej hais luag nyuaj nyav. Tub Ntxhw saib Nplaim Dej ob lub qhov muag ua ciav tsis yog xim dub los yog xim kas fes tab sis yog xim ntsuab daj loog. Nws ho saib Nplaim Dej cov plaub hau, dej ntub kiag ces dej si lawm qhuav qhawv cuag li nws tej plaub hau yeej tsis ntub dej li los yog. Nws lub ntsej muag los tib yam zoo li dej yeej tsis ntub li uas ua rau nws ntsej muag tshiab khiv zoo li thaj qhov peeb zoo zoo nkauj kawg nkaus li lauj. Nplaim Dej tuav Tub Ntxhw tes os thiaj rub nws los ze tshaj qhov qub, muab nws ob txhais tes tso saum Tub Ntxhw ob lub xub pwg. Koj puas paub hais tias kuv zoo siab tshaj plaws li uas tau ntsib koj na? Tau ntsib lawm tiag tiag os Tub Ntxhw. Nws tsis yog zoo li txhua txhia zaus uas wb sib ntsib, koj puas paub na? Nplaim Dej hais yau tsawv thiab ntsia ntsoov Tub Ntxhw ob lub qhov muag xwb lauj. Tub Ntxhw xav lawm twj ywm thiaj teb tias, Kuv los zoo siab kawg uas wb rov tau sib ntsib. Niaj hnub niaj hmo xav ntsoov tias yuav li thaum twg es kuv mam li rov tau pom koj dua. Kuv tsis paub tias txoj kev npau suav yuav tshwm sim tau muaj tseeb li no, los yog ntawm no tsuas yog ib txoj kev npau suav xwb na, Nplaim Dej. Ua ciav Tub Ntxhw hnov dej ntas zoj zeeg lauj, tig saib na has nkawd twb mus deb zuj zus rau puag tom plawv pas dej lawm. Vim Nplaim Dej txoj me kev zoo nkauj ua rau Tub Ntxhw twb yoob tag, tsis nco saib tom ntej tsis nco saib tom qab, tsuas yog ntsia ntsoov Nplaim Dej ib leeg xwb. Nyob puag tom plawv dej muaj ib co nraum npua ntau ntau kawg nkaus thiab kuj tawg paj tshiab khi uas tseem ncw tshaj li cov paj uas tawg puag tim qhov chaw nuv ntses lauj. Nkawd txawm txav mus ze zuj zus rau puag tim cov paj nraum npua nyob sib sib ti tag kev yam li hluas nkauj hluas nraug uas sib sib nco sib sib tshua uas tsis tau sib ntsib los lawm ntev kawg nkaus lauj. Nplaim Dej ces puv Tub Ntxhw los mus rau ntawm cov paj nraum npua, nws txawm hais rau Tub Ntxhw tias, Koj puas paub Tub Ntxhw, 100 xyoo twg lub hnub mam li tawm li tag kis no ib zaug xwb na? 100 xyoo tawm ib zaug xwb, 100 xyoo tawm ib zaug xwb ntag. Ib tiam neeg tawm ib zaug es koj twb saib lub hnub tawm li no tsawg zaus lawm Nplaim Dej? Tub Ntxhw nug li ntawd thiab xav lawm twj ywm, Kuv twb saib cuaj zaug lawm tab sis mas tsis nyob rau ntawm thaj chaw no, thiab tsuas nrog kuv niam thiab kuv cov viv ncaus lawv saib xwb, tsis tau saib nrog ib tug txiv neej twg li kuv nrog koj saib no li os. Nplaim Dej teb li thiab saib ntsoov tim qab ntug uas liab plwb ploog xwb lauj. Tub Ntxhw nrog nraim Nplaim Dej saib ntsoov puag tim qab ntug, nws txawm hais tias, Ab, cas kuv tsis tau kuv lub koob thaij duab nrog kuv es thaij tej no coj mus tau saib ne yom? Ntshe tiam no tsuas pom zaum no lawm xwb, yuav tsis pom lwm zaus lawm lauj. Yog koj txaus siab tiag wb mam li saib lub hnub li no ntau ntau zaus ntxiv kom mus tag wb txoj sia los tau kawg los mas Tub Ntxhw. Ntshe koj ho tsis xav li kuv xav xwb. nplaim dej teb li ces nplaim dej rau saib tub ntxhw ob lub qhov muag nruj nreem lauj. Tub ntxhw thiaj teb tias, Ntuj yog nplaim dej, lub siab xav tau los tsam tsis tau raws li lub siab xav. Koj yeej paub tias kuv txoj kev ntshaw yog ntshaw kom muaj koj nyob ntawm kuv ib sab. Kuv lub neej txawm yuav zoo li cas los yeej kaj siab lug vim muaj koj ib leeg xwb. Tub ntxhw txawm muab nws txhais tes los mus feeb nplaim dej qais plaub hau uas los mus npog nws lub pob ntseg rau tom ntej. Nplaim dej txawm pheeb twb ywm rau ntawm tub ntxhw lub xub ntiag, nws txawm hais tias, Yog li, cia kuv coj koj mus lawm hauv qab thu dej, wb mus ncig ua si hauv yuav. Tub ntxhw daus muag los mus saib nplaim dej yam li nws muaj ntsis txhawj xeeb lauj. Nplaim dej txawm txav nws sab plhu los ze zuj zus puab thiab chwv tub ntxhw sab plhu zoj zeeg. Nws txawm qi muag twj ywm, nplaim dej maj mam hnia nws sab plhu ces txawm qi muag qaib zuj zus hnia ntshis tub ntxhw daim nti ncauj lawm lauj. Tub ntxhw mloog zoo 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 li nws txoj pa loj zog tuaj lawm. Nplaim dej txawm tshem hlo nws ob daim nti ncauj rua muag dua rov ua qhov muag qab zib saib ntsoov tub ntxhw thiab luag nyuj nyav lauj. Tub ntxhw rua qhov muag saib nws tus me hluas nkauj uas zoo zoo nkauj kawg nkaus li, txawm muab tes los mus plhws ntshis nplaim dej ob sab me plhu, zoo li twb zoo zoo tub ntxhw siab tsis txawj tag lauj. Nplaim dej rov tuav tub ntxhw txhais tes hais ntxiv tias, Mus wb mus mas yog, txhob ntshai na. Nws rub rhe tub ntxhw ob txhais tes thiab lub cev ploj ntais rau hauv dej lawm lauj. Nyob hauv qab thu dej os, dej ntshiab si os, ntses ua luam dej zom zaws qhov txhia chaw lauj. Ntxhuab co ntsuag qees pem tej nram hav lauj. Nplaim dej os, puv tub ntxhw luag nyuj nyav nws tus ko tw ntses os, yoj yuj yees ua luam dej nram nws daim tw tiab lauj. Tub ntxhw os, saib tus ko tw ntses cuag li yeej tsis tau pom dua tiag tiag hauv nws lub neej li lauj, tsuas yog pom duab dab ntub npau suav xwb. Nkawd sib puv ua pa hauv dej zoo li yog tej me ntses xwb, yeej tsis txawj txog tsam pa tag li lauj. Nkawd los txog hauv qab thu tsuj ib co xub zeb dawb dawb kawg, txawm pom teeb ci ntsa paug zoo li ib daig iav ntawm ib sab. Nplaim dej os, txawm ua luam dej nce lees tub ntxhw, muab nws tus ko tw los mus kauv zog tub ntxhw los rau ntawm nws xub ntiag lauj, thiab nug tias, Koj pom kuv zoo li no hnub no tiag tiag es tsis yog npau suav lawm xwb, tam sim no koj pom tiag tiag lawm, koj puas ntshai kuv thiab os? Tub ntxhw caw caw hau thiab sim hais lus tias, Kuv tsis paub hais tias yuav hais lus tau rau hauv dej no thiab, zoo kawg nkaus li os. Nws saib nplaim dej tus ko tw ntses uas kauv nws thiab txawm teb ntxiv tias, Yog kuv ntshai ces kuv twb khiav mus tsev thaum ntxov lawm os. Hnub ib wb yeej teem caij teem nyoog sib ntsib rau ntawm no ne, kuv thiaj tuaj seb puas pom koj tiag los yog txhua yam tsuas yog dab ntub npau suav rau kuv xwb. Nws zoo kuv siab tshaj plaws li os, uas tau nrog koj ua ke li no dua. Zaum no yog lawm tiag tiag yeej tsis yog npau suav. Nplaim dej tig saib lub rooj ntug uas ntsa paug li daim iav lauj, thiab txawm hais rau tub ntxhw ntxiv tias, Wb yuav tau nkag mus hauv thiaj tshwm rau sab ntuj tom ub na, txhob ntshai mog. Tub ntxhw txawm ua pa ua ciav pom npua tshwm zom zaws. Nplaim dej luag nyuj nyav thiab hais tias, Koj puas paub hais tias dej ces yog cua rau tej me ntses zoo li nyob saum yaj ceeb, mus wb mus seb tsam qhov rooj kaw lawm os. Nplaim dej txawm puv tub ntxhw mus ze zuj zus rau tom lub rooj ntug ntsa paug cia li ploj zuj zus rau hauv lawm lauj. Nyob hauv qab thu dej os, pob ntawm ib lub pob zeb loj loj, nplaim dej thiab tub ntxhw txawm tshwm plaws tsis deb ntawd lauj. Nplaim dej tuav rawv tub ntxhw tes os, puv nws ua luam dej nrog ntses coob coob tag kev rov rau saum nruab qhuab. Tub ntxhw saib tej me pob zeb hauv qab thu dej lub txaij xim twg los muaj txhij muaj txhua nrog rau tej ntxhuab zoo zoo nkauj kawg nkaus li lauj. Nws thiaj hais rau nplaim dej hais tias, Hauv qab thu dej no zoo nkauj kawg nkaus li yom. Nyob li no ntshe nyob kaj siab lug tsis nco qab nyuaj siab li os nplaim dej. Yeej zoo thiab los mas, tau wb mus txog saum nruab nqhuab tso seb koj puas nyiam thiab mas los, tej zaum koj tseem ho nyiam dua nyob saud lawm thiab ne. Nplaim dej nug li thiab puv nkawd siab zuj zus mus rau saum nruab nqhuab lauj. Tub ntxhw saib puag saum nplaim dej os, pom ib lub zoo li ib lub hnub ci ntsa iab saud lauj. Nws txawm nug ntxiv tias, Lub saud puas yog lub hnub na? Yog los mas, lub saud yog peb lub hnub, Tam sim no nws twb yuav tav su os. Nqaim Dej txawm teb li. Ua ciav nyob puag saum npoo dej nkawd ob lub taub hau txawm tshwm plaws hauv dej tuaj lauj. Tub Ntxhw tig saib ncig nkawd os, ua ciav toj roob hauv pes mas ntsuab xiab, hav zoov nuj txeeg os, mus lawm ib ntsuas muag lauj. Hav paj tawg ntsa iab puag tim ntug dej os, saum ntuj los kaj nrig tab sis zoo li lub ntuj lam laiv kawg li, uas zoo li saum ntuj yog dej xwb. Noog dawb yas ntsuag qees uas tsheej pab ib koog ntoo rau ib koog, tsis deb ntawm nkawd thiab lauj. Suab kab suab noog los quaj kho siab khuav zoo li npau suav rau Tub Ntxhw twb tsis yog tiag lauj. Ua ciav nyob tsis deb ntawm nkawd kuj muaj ib lub me nyuam zos puab rau ntawm ntug dej pom neeg ua num zom zaws thiab paj tawg tsiaj khi ncig lub zej lub zos ntawd lauj. Lub zos no tej tsev yog tsev ncej zeb ncej tsua xwb, tsis yog tsev pheeb suab li saum yaj ceeb uas nyob puag tim Nplog teb lossis tim Thaib teb. Nplaim Dej, lub zos ntawd puas yog koj lub os? Tub Ntxhw nug li thiab saib tej xyoob ntoo ib puag ncig lub zos. Lub zos no tsis yog kuv lub os, tab sis kuv cov niam laus thiab niam hluas peb sawv daws yeej nyiam tuaj ncig ua si ntawm no kawg thiab mas. Kuv lub zos nyob rau sab roob sab tom ub tod lawm. Kuv xav coj koj mus ncig peb lub zos tab sis mas ntshai tsam kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis txaus siab pes tsawg, vim tias koj twb tsis tau yog kuv tus me txiv ne. Nplaim Dej txawm teb li lauj. Ces txawm muaj ib pab noog dej dawb ya ntsuag qees los mus nrhau plaws nkawd rau puag tim taw roob lawm lauj. Nplaim Dej os txawm nug ntxiv tias, Tub Ntxhw, wb txoj kev sib hlub sib ntsib hauv dab ntuj npau suav, kuv txhawj tsam muaj ib hnub kuv tuaj cuag tsis tau koj lawm, es koj xav li cas? Koj puas xav hais tias cia koj nrog kuv nyob rau ntawm no, cia wb noj qab pw sov ua lub neej sib hlub li tej lus wb niaj zaus tham? Koj yeej paub zoo tias koj los nrog kuv nyob mas yooj yim rau kuv lub ntuj, tab sis yog kuv los nrog koj nyob ntshe yuav tsis tau saum yaj ceeb vim hais tias muaj ntau tsav ntau yam uas nyuaj rau kuv. Tub Ntxhw txawm cev tes los plhws Nplaim Dej cov plaub hau mus rau ib sab, nws thiaj teb tias, Kuv nkag siab zoo kawg mas Nplaim Dej. Kuv txoj kev txhawj ces tsuas yog txhawj tsam koj niam koj txiv nkawd tsis pom zoo kuv los ua nkawd ib tug vauv xwb, vim kuv nyob kuv ib rooj ntug, koj nyob koj ib rab teb li no. Nplaim Dej txawm nug ntxiv tias, Kuv yuav tsis yuam kom koj nrog kuv nyob, tab sis kuv xav kom koj nco zoo zoo tias yog koj txiav txim siab nrog kuv ua neej ces koj rov mus saib koj tej neeg nyob tom qab ces tsuas yog ntsib lawv hauv dab ntuj npau suav uas zoo li wb sib ntsib yav tag nrho los xwb. Qhov no seb koj puas txiav tau txim siab lauj? Tub Ntxhw os saib ib ncig saum ntuj rau tej toj roob hauv pes thiab qhov txhia chaw, nws txawm teb tias, Lub ntuj tshiab no zoo nkauj heev, yog nyob tau ntawm no, kuv ntseeg tau tias kev ntxhov siab kuv yeej tsis muaj, ntshe yuav nyob lub neej kaj siab lug ntawm no xwb os Nplaim Dej. Ces nws txawm tuav Nplaim Dej ob txhais tes los ua ke nrog nws ob txhais, thiab nws txawm hais ntxiv tias, Yog kuv txiav txim siab nyob rau lub ntuj tshiab no tiag ne, koj puas yuav lees txais kuv los ua koj tus txiv thiab hlub kuv mus kom txog hnub koj thiab kuv wb tsis muaj txoj sia nyob hauv lub ntuj tshiab no? Kuv txoj kev hlub thiab lub neej txoj sia yog muab cog nrog koj ib leeg xwb. Kuv tsuas hlub thiab nyiam koj ib leeg hauv kuv lub neej xwb os Nplaim Dej. Qhov no tsis qhia los koj yeej paub, vim koj yog kuv thawj tug hlub nyob hauv kuv lub neej. Kuv tej lus zoo, kuv txoj kev hlub ib puas tsav yam yeej yog muab rau koj ua thawj tug xwb. Yog li nrog kuv nyob ua kuv tus me poj niam, ces wb nyob hauv lub ntuj tshiab no ua wb lub neej ua ke mus kom kawg mog. Nplaim Dej lub ntsej muag luag ntxhi pw zoj rau hauv Tub Ntxhw lub xub ntiag lauj, thiaj teb tias, Kuv mam ua kom tau ib tug zoo niam tsev rau koj li qhov kuv ua tau kuv tus me neeg zoo. Yog kuv ho coj tsis haum koj siab qhov twg thiab ho tsis paub qhov twg los thov koj ua lub siab ntev qhia. Yog koj ua qhov twg tsis yog los koj ua lub siab ntev kuv qhia koj, koj tsis txhob chim nawb. Kuv xav kom wb txawj sib zam, txawj sib cob sib qhia, txawj hais lus, wb lub neej thiaj nyob kaj nrig, kev kho siab wb thiaj tsis nrog luag muaj mog. Kuv nplooj siab muab cog rau koj, lub neej txoj sia tsuas muaj koj ib leeg tiam no ib txhis ua kuv tus me txiv xwb nawb kuv tus me neeg zoo. Tub Ntxhw os thiaj teb tias, Yog li coj kuv mus ncig lub ntuj tshiab no seb yom, seb lub ntuj tshiab no ho zoo nkauj npaum li cas thiab ho dav npaum li cas. Tub Ntxhw puag zoj Nplaim Dej rau hauv xub ntiag thiab hais ntxiv tias, Tab sis tsam lawv nrhiav nrhiav kuv tsis pom kuv es ntshe lawv txhawj txhawj xwb lauj. Nplaim Dej txawm xav zoj tig los ntsia Tub Ntxhw ob lub qhov muag, nws txawm tias, Yog koj nyuaj siab txog qhov koj xwb no, kuv mam li kom kuv txiv lawv ua ib tug qauv pov rau saum nplaim dej, lawv thiaj ua tau ib siab tsis nrhiav koj tsis nug koj qab lawm yom. Aws, yog ua tau li ntawd los haj yam zoo los mas. Twb yog kuv xav tias tsam kuv cov muam lawv nrhiav nrhiav kuv es ntshe lawv yuav quaj quaj nco nco kuv. Yog ua tau li koj hais ces tej zaum lawv yuav tsis quaj thiab nco los ntshe tsuas tshav ntuj nrig lawv nco ib nyuag vuag xwb. Tub Ntxhw txawm teb li os, ces Nplaim Dej os txawm puv Tub Ntxhw los mus rau puag tim nruab nqhuab puab ntawm ib co paj hnub qub lauj. Cov paj no tau hu ua paj hnub qub los nws zoo li lub hnub qub thiab nws liab liab tau tshiab tshiab kawg nkaus li. Ua ciav Tub Ntxhw tig mus saib Nplaim Dej tus ko tw os, twb hloov mus ob txhais ko taw dawb paug tha rau taw liab ploog tshiab khiv lawm. Tub Ntxhw sawv ntawm ntug dej khaub ncaws npliag nplaws, plaub hau ntub ntsuav zoo li tus niag nas poob deg lauj. Tab sis mas cas nws saib Nplaim Dej, ua ciav Nplaim Dej tiab los qhuav qhawv plaub hau los noo noo xwb yeej tsis ntub dej li. Nplaim Dej txawm txav zoj mus rau tom cov hauv paus paj hnub qub, thauj ib txhais khau zoo li txhais khau lub siab tawm ntawm qab hauv paus ntoo los. Txhais khau no los zoo nkauj kawg nkaus li thiab vim hais tias nws los ib co me nyuam pob zeb daj thiab ib co me nyuam pob zeb ntsuab. Nws muab khau coj los rau zoj zeeg, ho Tub Ntxhw ces saib nws txhais khau ua ciav cuag li dej puv npo rau hauv ko taw xwb lauj. Tub Ntxhw os xuas nws lub tsho thiab lub ris ntub ntsuav tsis paub xyov yuav ua li cas li lauj vim tias tsis muaj khaub ncaws rau nws hloov. Nplaim Dej saib nws nyuaj siab heev, Nplaim Dej txawm tshuab ib pas rau Tub Ntxhw, nws cov khaub ncaws qhuav zog. Txawm tshuab pas thib ob, Tub Ntxhw mloog zoo li khaub ncaws yuav qhuav tsis sub. Nws tshuab pas thib peb tag nrho, Tub Ntxhw xuas nws tej khaub ncaws ua ciav khaub ncaws txawm sis qhuav qhawv cuag li yeej tsis tau mus hauv hav dej los lauj. Nplaim Dej los xuas Tub Ntxhw lub tsho txawm nug nws tias, Nyab, koj cov khaub ncaws qhuav lawm pob? Qhuav lawm sub os, ua tsaug ntau na. Tub Ntxhw teb li thiab xa lawm twj ywm rau nws tus kheej tias, Ab, cas nws yuav muaj txuj siab ua luaj, kuv no es twb tsis txawj ib yam txuj dab tsi, tsuas paub mus ua hauj lwm rov los tsev xwb, es yog ua cas thiaj ua tau ib tug zoo txiv rau nws li nws lub siab ntshaw ne? Nplaim Dej txawm los tuav Tub Ntxhw tes, nws txawm nug ntxiv tias, Tub Ntxhw, yog wb mus ncig ntev ces tsam koj yuav tsis tau mus tsev lawm tiag tiag os. Koj txiav txim siab tau lawm tiag tiag pob? Vim hais tias kuv tsis xav kom yav ntuj pem suab koj muaj kev seev li. Nws zoo yam li tus dej ntws uas tsuaj muaj ntws mus xwb, tsis muaj ntws rov qab na. Tub Ntxhw txawm teb tias, Nplaim Dej, kuv twb txiav txim siab tau puag ta lawm os. Kuv txaus siab yuav nrog koj nyob rau lub ntuj tshiab no mog. Ua li mas kuv tsuas xav nug koj ib zaug ntxiv ua zaum kawg xwb os. Nplaim Dej txawm teb li. Tub Ntxhw thiaj li nug ntxiv tias, Es wb yuav mus ncig qhov twg ua ntej tshaj na? Lub ntuj no nrav thiab loj tag npaum li no na. Nplaim Dej txawm taw tes rau lub roob pob tsuas siab siab uas muaj ntsis pos huab rau puag nram qab deg nrad. Nws txawm hais tias, Wb mus lawm puag saud, nyob saud es koj thiaj li pom qhov txhia qhov chaw ib ncig no, seb koj ho xav mus ncig rau qhov twg los wb mam li ho mus mas yom. Ua li ntawd mas Tub Ntxhw teb li, ces nws txawm taug kev nrog Nplaim Dej ua ke sib pheej ua ib ntxaig puab ntug dej, hnov paj hmab paj ntoos tsw qab zib ntxiag lauj, noog quaj zom zaws ho tshav ntuj li nrig. Tub Ntxhw thiab Nplaim Dej tham lus luag nyuj nyav mus lawm zuj zus, twb zoo zoo Tub Ntxhw siab tsis txawj tag uas txog thaum kawg nws tus npau suav dab ntub muaj tseeb lawm tiag tiag, tsis yog ua npau suav ntxiv lawm lauj. Ces nyob saum yaj ceeb tom chaw nuv ntses os, tsheb pum liv nres coob coob kawg, Tub Ntxhw tej neeg thiab tej pum liv ceeb koj tuaj nrhiav qhov txhia qhov chaw yeej tsis pom dab tsi li. Tub Ntxhw tus muam hlob txawm quaj quaj ntawm plawv dej chaw nuv ntses, ua ciav txawm tshwm Tub Ntxhw lub cev ntab ntab hauv cov nraum npo tuaj lauj. Sawv daws txawm muab lub cev npo coj los mus, ces txawm ua dab ua qhua rau nws tag, muab nws coj mus sam sab tag. Sawv daws tsuas niaj hnub cav hais tias Tub Ntxhw tau mus nuv ntses tom chaw nuv ntses tod es Tub Ntxhw mus poob dej tod tuag lawm no lauj. Tub Ntxhw thiab Nplaim Dej nkawd ces mus ua lub neej kaj siab lug, muaj kev sib hlub puv npo rau hauv Nplaim Dej lub ntuj tshiab. Nkawd muaj plaub tug me nyuam, ob leeg tub ob leeg ntxhais uas ntxim ntxim hlub kawg nkaus li. Tub Ntxhw tau sawv los ua ib tug coj ntawm lub zos uas nkawd nyob ntawd tau ntau xyoo, tom qab nws yawm txiv lub zim txwv tag thiab tau tso sawv daws tseg lawm. Tub Ntxhw thiab Nplaim Dej nkawd txoj kev sib hlub ces sau tseg rau hauv ib phau ntawv diary lossis phau ntawv uas tau teev tseg, uas muaj ib hnub muaj ib tug me nyuam Hmoob mus nuv ntses rau ntawm thaj chaw ntawd. Phau ntawv no txawm tshwm ntab ntab rau saum cov paj nraum npua. Tus me nyuam tub no txawm khaws phau ntawv ntawd coj los mus twm. Tus me nyuam tub no nws thiaj li paub tias Tub Ntxhw no nws tsis yog tuag li sawv daws hais hais ntawd, tab sis mas yog Tub Ntxhw mus ua lub neej tshiab nyob rau lub ntuj tshiab nrog txoj kev kaj siab lawm xwb. Zaj dab neeg no los mus xaus li no lawm, ua tsaug uas koj los mloog.